Masih di Habar Prima, DPRD Banjarmasin berinisiatif membuat rancangan peraturan daerah tentang Jamkesda Banjarmasin 2018. Tujuannya supaya sabarataan warga di kota Seribu Sungai ini bisa tersentuh wan mendapatkan program jaminan kesehatan. Karena hampir 100% warga nang tergolong kurang mampu belum termasuk dalam jaminan kesehatan. Kita lagi menelurkan ya, Pak. DPRD Banjarmasin berinisiatif membuat rancangan peraturan daerah tentang Jamkesda Banjarmasin 2018. Tujuan supaya sabarataan warga di kota Seribu Sungai ini bisa tersentuh wan mendapatkan program jaminan kesehatan. Karena hampir 100% warga nang tergolong kurang mampu belum termasuk dalam jaminan kesehatan. Hal ini terungkap wayah rapat pembahasan pansus di ruang mini DPRD Banjarmasin, kamarian Jumat 19 Oktober 2018. Maupun swasta, nah itu kalimatnya ada di bujuran baik. Yang bekerja sama wajib memberikan pelayanan penanganan pertama. Nah ini Anggota Pansus Raperda Jamkesda Banjarmasin 2018, Mursid, wayah ditakuni Prima TV meminta Dinas Kesehatan untuk turut mengawasi mengenai pengobatan yang diberikan oleh rumah sakit kepada peserta Jamkesda 2018 ini. Bila nantinya ada pihak rumah sakit nang kada mau bekerja sama padahal sudah jelas aturannya di dalam raperda ini, maka akan dikenakan sanksi administrasi. Politisi Partai Hanura ini pun mencontohkan seperti di daerah Tangerang Selatan, seberataan rumah sakit memberikan pelayanan bagi warga nang masuk dalam Jamkesda. Bahkan pelayanan yang diberikan hampir sama dengan yang diberikan BPJS asalkan terdaftar di Disdukcapil Banjarmasin wan berdomisili di kota Seribu Sungai ini. Namun nang menjadi kendala, ujar Mursid, sebagian warga terkadang enggan meluangkan waktu untuk mengurus e-KTP. Padahal ini salah satu syarat untuk mendapatkan pelayanan Jamkesda 2018 ini. Oleh karena itu, Mursid pun menghimbau kepada warga untuk mengurus surat-surat nang berkaitan dengan data diri atau keluarga, supaya nantinya pihak rumah sakit bisa melayani dengan baik, karena menjaga kesehatan lebih baik dari segalanya. Jadi juga kita bahas dengan Dinas Kesehatan, nanti dilihatlah itu sesuai dengan apa, si GNI kah apa yang seperti itu. Kan memang kalau jatahnya opname itu beberapa hari kan nanti bisa dirujuk ke rumah sakit lain gitu nah. Cuma dikoordinasikan juga Dinas Kesehatan nanti dengan pemerintah kota, dengan rumah sakit-rumah sakit yang ada di Banjarmasin. Nah, jadi juga kami juga menambahkan tadi di pasal-pasal tadi berupa sanksi kepada rumah sakit yang tidak mau bekerja sama dengan Jamkesda ini. Nanti di situ nanti mungkin dikoordinasikan lah. Mudah-mudahan seperti di daerah-daerah lain. Kemarin kita lah kunjung ke Tangsel itu semua rumah sakit itu rumah sakit wajib wajib apa, bekerja sama dengan pemerintah, anu, Jamkesda yang seperti ini gitu lah. Dan pelayanannya juga tidak kurang lebih lah sama BPJS. Cuma masalah anggaran tadi masih diurat-urat apa diuret-oret ke dihitung-hitung. Tapi mudah-mudahan tercover lah. Cuma yang jadi permasalahan tadi dari Pak Muhlis dari Dinas Kesehatan, mereka ini Dinas Sosial. Dinas Sosial ya, Dinas Sosial, mereka enggan bikin KTP itu. Kalau mau dapat pelayanan ini, uruslah KTP, kartu keluarga sebagai domisili sah di Kota Banjarmasin. Karena syarat utamanya memang itu. Pembahasan Pansus Raperda tentang Jamkesda Banjarmasin 2018 dihadiri Dinas Kesehatan, Dinas Sosial, Bagian Hukum Perundang-undangan, Sekretariat Pemko Banjarmasin.